بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي متع الإنسان بثلاثة أمور، القلب والبصيرة والنور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الغفور. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المنصور. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد المشهور وعلى آله وأصحابه وذريته وأتباعه عدد الأيام والشهور ما دامت الأرض والسماوات والدهور. أما بعد. Yang kita hormati dan kita cintai para habaib dan para alim ulama, para muhibbin, hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, puji syukur kita haturkan kehadirat Allah, yang mana dengan taufik dan hidayah serta inayah daripada Allah, kita pada malam ini kembali berkumpul di majlis yang penuh berkah dan rahmat ini. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada seluruh keluarga, para sahabat dan zuriat serta pengikut beliau sampai hari kiamat nanti. Para muhibbin rahimakumullah, al-hikmatul khamisatu wal khamsun minal hikamil ataiyah. Qala al-Imam Ahmad ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih. Hikmah yang ke-55 dari Al-Hikam, berkata pengarang Imam Ahmad ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullah, "An-nuru lahul kasyfu, wal basiratu lahal hukmu, wal qalbu lahul iqbalu wal idbar." Yang artinya, bermula nur, bermula cahaya yang diberikan Allah kepada manusia, yang diberikan Allah kepada orang-orang yang beriman khususnya. Cahaya itu fungsinya adalah al-kasyfu, membuka. Fungsi daripada cahaya itu membuka. Nang dahulunya kada tahu, jadi tahu. Nang dahulunya kada melihat, jadi melihat. Nang dahulunya belum pernah mendengar, jadi mendengar. Nah, itulah fungsinya cahaya yang diberikan Allah kepada orang-orang yang beriman itu. Wal basiratu lahal hukmu, dan mata hati baginya itu memutuskan. Nah, fungsi daripada mata hati yang diberikan Allah kepada kita, mata hati itu fungsinya memutuskan. Setelah kita mendengar yang ini, yang itu, kita melihat yang macam-macam, kita mengetahui berbagai hal, lalu mata hati ini yang memutuskan mana yang baik, mana yang kada, mana yang diambil, mana yang dibuang, mana yang diteruskan, mana yang disetop. Nah, itu fungsinya mata hati kita menghukumkan, memutuskan. Wal qalbu lahul iqbal wal idbar, sedangkan hati itu fungsinya adalah menghadap, artinya menerima apa keputusan dari mata hati tadi, atau membelakangi atau menolaknya. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi di dalam diri kita Allah memberikan tiga macam perkara itu. Pertama, kita telah diberikan Allah nur, sehingga kita sudah melihat mana yang baik, mana yang buruk, sesuai dengan besarnya cahaya yang diberikan Allah kepada masing-masing orang. Kita diberikan Allah mata hati. Apabila mata hati itu masih utuh, mata hati kita masih berfungsi, dia akan bisa memutuskan mana yang baik, mana yang salah. Kemudian hati itulah yang menjadi tumpuan akhir segalanya. Tinggal hati melanjutkan apa yang diputuskan oleh mata hati atau menolak. Sya'nun nur kasyful umur wa idahuha hatta yadhhara husnuha wa qubhuha. Fungsi cahaya yang Allah berikan kepada kita itu membuka segala perkara, menjelaskannya segala perkara sampai terang benderang, baiknya perkara itu dan jahatnya perkara itu. Para ulama mencontohkan dengan seseorang manusia yang masuk ke dalam rumah yang gelap gulita. Di dalam rumah itu ada berlian, dalam rumah itu ada emas, dalam rumah itu ada uang, dalam rumah itu ada kala, dalam rumah itu ada ular, dalam rumah itu macam-macam binatang buas. Nah, kita berada dalam rumah dalam keadaan gelap gulita, sehingga kita kada bisa tahu mana ular, mana kala, mana berlian, mana emas. Nah, Allah datangkan cahaya. Nah, dengan cahaya itu kita melihat, oh, ini emas, ini ular, ini kala, ini duit, ini sebagainya. Itu fungsinya cahaya. Nah, kemudian mata hati kita itu yang memutuskan. Yang baik, jar mata hati, ini emas, ini berlian, ini duit, ini macam. Nah, nang kada baik, kala, ular, tikus, sebagainya. Itu mata hati memutuskan demikian. Nah, tinggal hati apa menurut atau kada dengan petunjuk yang ditetapkan oleh mata hati tadi. Ka husni ta'ati wa qubhil ma'siyati, seperti baiknya taat dan buruknya maksiat. Di mana kita tahu taat itu baik, itu cahaya yang memberitahu kita. Sehingga kita melihat, oh, taat itu bagus. Maksiat itu kada bagus. Di mana kita tahu? Lewat cahaya itu. Allah memberikan cahaya kepada kita sehingga kita melihat, oh, ini maksiat kada bagus. Nah, para muhibbin rahimakumullah, orang-orang yang berbuat maksiat bukan berarti dia tidak punya cahaya, bukan berarti dia tidak tahu bahwa itu haram. Orang yang melakukan zina contohnya, bukan tidak tahu zina itu haram, dia tahu. Orang yang melakukan riba, dia tahu riba itu haram. Orang yang minum arak, dia tahu minum arak itu haram. Karena ada cahaya iman di dalam hatinya yang memberitahu itu. Tetapi mungkin sebabnya karena mata hati orang ini sudah tertutup. Nah, mata hatinya sudah tidak berfungsi, maka akhirnya dia tidak bisa memutuskan mana yang baik, mana yang buruk. Nah, ka husni ta'ah, seperti baiknya taat, dan jahatnya itu buruknya maksiat. Nah, para muhibbin rahimakumullah, sebuah taat kepada Allah, kita ambil contoh keadaan kita sekarang ini, talabul ilm, menuntut ilmu. Ini adalah satu perbuatan taat. Nah, bagusnya menuntut ilmu itu bermacam-macam. Kebaikan menuntut ilmu itu bermacam-macam. Kita diberitahu oleh cahaya. Kita diberitahu oleh nur yang dititipkan Allah di dalam diri kita. Apa bagusnya taat? Kita ambil contoh menuntut ilmu. Satu, ridha Allah Ta'ala. Ini kebagusan taat ini, nah, keindahan taat ini yang diperlihatkan oleh cahaya kepada kita, bahwa taat itu pertama, bagusnya taat adalah fiha ridallah, di dalam taat itu ada keridhaan Allah. Keridhaan Allah ini sebenarnya yang kita cari dalam kehidupan ini. Salah satu cara mencari keridhaan Allah adalah taat kepada Allah. Nah, itu diberitahu kita oleh cahaya itu. Allah berfirman di dalam Al-Quran, "Wa ridwanum minallahi akbar." Keridhaan Allah itulah yang paling besar. Akbaru ni'amillah alal abdi. Paling besar nikmat Allah atas seorang hamba itu keridhaan Allah. Kalau kita melakukan sebuah taat seperti menuntut ilmu, maka kita dapat ridwan minallah, keridhaan daripada Allah. Nah, itu salah satu bagusnya taat yang dinampakkan oleh cahaya kepada kita. Yang kedua, bagusnya taat itu fiha ridal malaikat. Kita melakukan taat itu, Allah ridha dengan kita. Itu sudah nikmat paling besar. Sampai-sampai di surga, nang bidadari, permata, permadani, Allah bertanya kepada ahli surga, "Apa yang kalian minta lagi kepadaku?" jar Tuhan. Serentak penghuni surga ini minta, "Ridhaka ya Allah, keridhaan Engkau ya Allah." Sampai di surga kita masih minta keridhaan Allah ini. Nah, yang kedua, ridhanya malaikat. Ridhanya malaikat. Dalam sebuah taat, kita contoh menuntut ilmu. Ini malaikat-malaikat Allah nang jumlahnya kita kada bisa menghitung, seluruhnya ridha kepada kita. Dan ridhanya malaikat itu apa? Ridha malaikat itu adalah artinya istighfaruhum, memintakan ampun mereka kepada kita. Malaikat tuh kalau nya ridha bukan memberi duit, kada. Malaikat ridha bukan memberi makanan, kada. Tapi kalau malaikat itu ridha kepada kita, selalu memintakan ampun kepada Allah terhadap dosa-dosa kita. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan yang artinya bahwa orang yang menuntut ilmu mulai turun dari rumahnya, sebagian malaikat menghamparkan sayapnya untuk diinjak oleh orang yang menuntut ilmu ini. Sebagian sayap mereka lagi memayungi orang yang menuntut ilmu ini dari mulai rumahnya sampai tempat dia menuntut ilmu. Kenapa demikian? Ridhan bima yasna, karena malaikat ini ridha, senang dengan perbuatan itu. Jadi makin jauh tempat kita menuntut ilmu, makin banyak malaikat yang menaungi kita. Makin banyak malaikat yang menghamparkan sayapnya permadani kita berjalan. Dan bukan hanya itu, dalam jumlah yang kita kada bisa menghitung, mereka itu selalu mengucapkan kepada Allah, "Allahummaghfir li hadzat talib." Ya Allah, ampuni ini orang yang menuntut ilmu. Makin panjang perjalanan kita, makin banyak doa malaikat kepada kita. Nah, makanya dalam hadis-hadis yang lain, baik perkataan ulama, bahwa orang yang menuntut ilmu itu diampuni Allah dosanya. Karena malaikat-malaikat ini berapa ribu jumlahnya, jutanya, Allah nang tahu. Seluruhnya memintakan ampun kepada orang yang menuntut ilmu ini. Ridha bima yasna'u, karena malaikat senang dengan perbuatan menuntut ilmu itu. Nah, menuntut ilmu contoh satu taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu bagusnya taat. Malaikat katuju, malaikat senang, malaikat ridha. Yang ketiga, bagusnya sebuah taat itu ridha Rasul sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah pun senang. Rasulullah pun katuju kalau umatnya ini berbuat taat kepada Allah. Rasul pun gembira kalau melihat kita berkumpul menuntut ilmu ikhlas karena Allah. Rasulullah tersenyum. Beliau menyatakan bahwa pada hari-hari tertentu diperlihatkan kepadaku amal-amal umatku. Apabila aku lihat amal umatku itu taat kepada Allah, aku tersenyum gembira, kata Rasulullah. Nah, bila kulihat amal umatku itu maksiat, aku kecewa dan aku duka cita, aku sedih. Nah, kita berkumpul menuntut ilmu atau beribadah taat lainnya, itu ifrahur Rasul, menyenangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu bagusnya taat tadi. Yang keempat, bagusnya sebuah taat itu ada'us syukri. Nah, menunaikan syukur. Ini kita diberi Allah kesehatan, diberi Allah kekuatan, diberi Allah penglihatan, diberi Allah pendengaran, diberi Allah kelapangan, diberi Allah keuangan, semuaan bersatu takumpul pada malam ini. Bukti bahwa kita syukur kepada Allah. Jadi sekaligus kita syukur sihat, syukur beduit, syukur lapang, nah, syukur apalagi ada umur, syukur segala macam. Nah, dengan adanya satu taat, kita menunaikan nikmat Allah, mensyukurinya. Dan itu satu kewajiban, mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kelima, bagusnya taat ini jalbul barakah. Nah, taat itu menarik berkah. Taat itu menarik berkah. Kita sembahyang dua rakaat, itu membawa berkah. Ke mana berkahnya? Berkah fil umur. Umur jadi berkah dengan sebuah taat. Wal badan, badan jadi berkah. Wal ahli, keluarga berkah. Aulad, anak-anak dapat berkahnya. Wal amwal, harta-harta dapat berkahnya. Wa ghairi, dan selainnya, tetangga-tetangga, bahkan negara dapat berkahnya karena perbuatan taat kepada Allah itu. Nah, itu bagusnya taat yang diperlihatkan melalui cahaya yang diberikan Allah kepada kita. Yang ketujuh, bagusnya taat itu apa? Jalaul qalbi, penerang hati. Kita membaca salawat sekali, itu hati kita ada terang. Dua kali makin terang. Tiga kali makin terang. Sembahyang, seluruh taat itu kembali kepada menerangi hati. Yang ketujuh, al-qurbu minal jannah, dekat dari surga. Taat itu dekat dengan surga. Seperti yang disampaikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwa majelis ilmu itu, ujar Nabi kita, riyadul jannah. Nah, majelis zikir, majelis ilmu itu taman surga. Nang ngaran taman tu maulah jauh rumahnya. Taman surga. Taman kuta di tangah kuta andaknya. Taman sebuah rumah di halaman rumah atau belakang rumah. Nah, majelis-majelis taat seperti ini itu taman surga. Dekat. Artinya apa? Kalau kita mati saat ini, masuk surga. Nah, al-qurbu minal jannah. Yang kedelapan, al-bu'du minan nar. Taat itu jauh daripada neraka. Yang kesembilan, alamatu husnil khatimah. Taat itu jua sebagai tanda husnul khatimah seseorang. Yang ke-10, ghufranuz dzunub. Taat itu pengampunan dosa. Kita sembahyang zuhur. Bila sembahyang zuhur ini baik, maka dosa-dosa kita mulai subuh diampuni Allah. Sembahyang asar, sembahyang asarnya baik, dosa antara zuhur asar dihapus oleh Allah. Nah, taat itu penuntut ilmu, penebus dosa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man intaqala liyata'allama ilman, ghufira lahu qabla an yakhtuwa." Ujar Nabi, siapa yang berangkat dari rumah untuk menuntut ilmu, diampuni baginya dosa sebelum melangkahkan kakinya. Nah, belum turun pada rumah, sudah diampuni Tuhan. Nah, taat itu penebus dosa, penghapus dosa. Yang ke-11, baiknya sebuah taat itu al-ihsan ilal khalqi. Nah, berbuat baik kepada makhluk. Kalau kita membaca zikir, kita diampuni Allah dosa-dosa kita. Dosa kita habis, dosa anak bini kita diampuni Allah. Dosa anak bini sudah habis, tetangga-tetangga kita diampuni Allah. Berkat zikir yang kita baca itu. Nah, jadi kita taat itu bukan hanya pribadi, tetapi seluruh lingkungan yang berbuat taat itu dapat berkahnya, dapat manfaatnya. Nah, itu husnit ta'ah, bagusnya sebuah taat yang dinampakkan oleh cahaya kepada kita. Melihat dah kita, oh, taat ini bagusnya kaya ini, kaya ini, kaya ini. Tinggal mata hati menghukumkan. Nah, kalau mata hati ini normal, mata hati kita berfungsi, pasti memadahakan bagus taat itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Kemudian wa qubhil maksiat, jahatnya maksiat. Jahatnya sebuah dosa yang diperlihatkan kepada kita. Satu, sukhtullah, murka Allah. Nah, murka Allah ini lebih daripada sekedar neraka. Neraka itu sudah berat, tapi murka Allah lebih berat daripada neraka. Para aulia-aulia itu dalam munajat mereka, "Ya Allah, hamba setuju, hamba mau masuk neraka asal Engkau ridai. Dan hamba tidak mau ke surga kalau Engkau benci kepada hamba." Nah, benci Allah ini sesuatu yang lebih dari sekedar siksa. Bila kita berbuat maksiat, maka otomatis kita ini adalah berada dalam kemurkaan Allah. Nah, kemurkaan Allah. Maka bila Allah tu murka, jangankan Allah nang murka lawan kita, atasan kita haja murka lawan kita. Nah, siapa nang murka lawan kita? Tentu segala-galanya bisa terjadi. Apalagi Allah yang murka. Yang kedua, sukhtul malaikah. Kita berbuat maksiat, ini malaikat-malaikat ini murka kepada kita. Terutama malaikat-malaikat hafazah, malaikat yang disuruh Allah mengawal kita nih. Kan setiap manusia itu ada malaikat hafazah, beberapa orang yang mengawal kita. Nah, kita berbuat maksiat, malaikat tuh murka. Yang ketiga, ihzanun Nabi sallallahu alaihi wasallam, membuat sedih Nabi. Membuat sedih Nabi. Begitu disampaikan kepada Nabi, "Pulan bin Pulan hamba engkau ini berbuat maksiat ini." Nabi kita huzun, Nabi kita sedih. Apalagi maksiat yang diperbuat ini lebih dahsyat daripada maksiat yang dilakukan oleh bukan umat Nabi. Makin sedih lagi Nabi. Maksiat nang kita lakukan ni orang Kristen aja kada gawi kaya itu. Orang Yahudi aja kada gawi kaya itu. Ini ada umat Nabi yang melakukan itu. Nabi kita sangat sedih, kecewa bila melihat umatnya melakukan maksiat itu. Yang keempat, ifrahu a'da aduwihi iblis. Maksiat yang kita lakukan itu membuat gembira musuh paling musuh, iblis. Iblis baambung. Nah, kita berbuat maksiat itu batandik inya. Kasukaan. Napa suka? Ada kawan. Iblisnya kada hakun surangan dikutuk Allah. Iblis kada mau sendiri dikutuk Allah, mesti mencari kawan sebanyak-banyaknya. Nah, ada orang berbuat maksiat, kawan iblis. Iblis pun bangga, ada kawan untuk menerima kutukan dari Allah. Yang kelima, zahabul barakah. Maksiat itu adalah menghilangkan berkah. Duit nang dulunya bagus, dibawa maksiat, hilang berkah duit. Umur nang dulunya bagus, dibawa maksiat, hilang berkahnya umur. Yang keenam, jahatnya maksiat itu taswidul qalbi, menghitamkan hati. Satu kita berbuat maksiat, setitik sauda, setitik hitam dalam hati. Dua kali maksiat, dua titik hitam. Tiga kali maksiat, tiga titik hitam dalam hati. Empat kali maksiat, empat titik hitam dalam hati. Akhirnya penuh dengan hitam. Kalau sudah hitam itu Allah menyebut ngarannya ran. Dan ran itu kada kawa lagi dihilangkan dengan tobat, musti api neraka yang menghilangkannya. Nah, itu buruknya sebuah maksiat kepada Allah. Al-bu'du minal jannah, jauh dari surga. Al-qurbu minan nar, parak lawan neraka. Orang tuh minum arak, mati, otomatisnya langsung ke neraka. Karena sudah parak lawan neraka. Orang nang berbuat zina, rahatan berzina, itu parak lawan neraka, mati, masuk neraka. Yang kesembilan, buruknya maksiat alamatu su'il khatimah. Maksiat-maksiat ini membawa kita kepada mati su'ul khatimah. Yang ke-10, kufrun ni'mah. Maksiat ini kufur nikmat. Allah memberi mata digunakan menentang Allah. Allah memberi duit digunakan duit untuk mengotori agama Allah. Allah memberikan kesehatan digunakan untuk maksiat kepada, itu kufur nikmat. Yang ke-11, maksiat itu, buruknya maksiat adalah al-khiyanah li jami'il khalqi. Maksiat itu khianat kepada seluruh makhluk. Dengan adanya maksiat, dengan adanya maksiat, banyak penyakit-penyakit bermunculan. Gara-gara maksiat. Gara-gara maksiat, kita kesulitan ekonomi. Gara-gara maksiat, kita hilang rasa aman. Ini orang-orang nang tenang dulunya, karena maksiat ini dicabut Allah aman. Nah, jadi maksiat itu kita lakukan berarti kita mengkhianati makhluk Allah. Karena bala itu bila turun, idza nazala amma, bala bila turun tuh menyeluruh. Kada tahu nang saleh, kada tahu nang takwa, kada tahu nang fasik, semua kena bala Allah. Akibat apa? Akibat maksiat yang dilakukan oleh manusia. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Nah, mengetahui baiknya taat, mengetahui buruknya maksiat, itu adalah fungsinya nur yang dititipkan Allah di dalam diri kita ini. Wa sya'nul basiratil maftuhah al-hukmu 'alal husni bi husni wa 'alal qubhi bi qubhi wa 'alal qabih bi qubhi. Dan fungsi mata hati yang terbuka, memutuskan bahwa ini baik dengan baiknya dan atas yang jahat dengan jahatnya. Nah, ini taat, ini bagus keputusan mata hati kita. Maksiat ini kada bagus, ujar mata hati kita. Itu keputusan sudah. Ini kalau mata hatinya nang maftuhah, mata hati yang terbuka. Wal qalbus salih, dan hati yang bagus, yuqbilu ala ma yasbutu husnuhu, menghadap atas sesuatu yang sabit baiknya, wa yudbiru, dan berpaling, amma yasbutu qubhuhu, daripada yang sabit jahatnya. Nah, kalau hati kita ini baik, dia menerima keputusan mata hati yang terbuka tadi. Yang taat ini baik, diterima oleh mata hati. Yang maksiat ini buruk, diterima oleh hati kita. Itu fungsi hati yang baik. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi apa yang disampaikan oleh Al-Hikam ini adalah merupakan isyarat daripada doa yang seringkali dibaca Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Allahumma arinil haqqa haqqa warzuqni ittiba'ah, wa arinil batila batila warzuqni ijtinabah." Ya Allah, perlihatkan kepadaku yang benar itu benar, dan beri aku kemampuan untuk melaksanakannya. Banyak aja nang tahu nang bujur, tapi kada kawa melaksanakan. Ada jua nang kada tahu itu bujur. Nah, Nabi kita minta, "Ya Allah, perlihatkanlah al-haqqa haqqa, yang benar itu benar, warzuqni ittiba'ah, dan berikan aku kemampuan mengikutinya, melaksanakannya." Tentu kalau sudah demikian bafungsi, cahaya bafungsi, mata hati bafungsi, hatinya bafungsi. Wa arinil batila batila, perlihatkanlah yang salah itu salah. Warzuqni ijtinabah, dan berikan aku kemampuan menjauhinya, meninggalkannya. Banyak nang tahu pada ini haram, belum kawa. Tahu riba itu haram, kada kawa membuangi. Banyak aja nang tahu. Riba tuh haram, dosanya berat pada zina. Ini dikubur dibangkit gegilaan, tahu. Hadis Nabi, orang riba itu dibangkit dikubur gila. Tahu aja sudah itu. Cuma belum diberi Allah kekuatan untuk menjauhinya. Sampai sekarang masih riba. Nah, jadi doa Nabi itu perlu. Allahumma arinil batila batila warzuqni ijtinabah. Ya Allah, perlihatkan yang benar, yang salah itu salah, sudah melihat. Yang salah, salah sudah tahu. Tinggal lagi warzuqni ijtinabah, berikan kemampuan menjauhinya. Nah, ini sebuting lagi. Berikan kemampuan untuk menjauhi yang batil itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah, selanjutnya hikmah yang ke-56 minal hikamil athaiyah. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-Fatihah. Nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا أيها الراجون منه شفاعة، صلوا عليه وسلموا تسليما.